Get business done with the new American Express Graphite Business Cash Unlimited card. With unlimited 2% cash back on all eligible purchases, unlimited 5% cash back on flights and prepaid hotels booked through American Express Travel Online, and a flexible spending capacity that can grow with your business, you'll have the confidence to keep building. Apply today and earn a welcome offer of $1,500 cash back after you spend $50,000 in qualifying purchases on your new card within the first 6 months of card membership. Terms apply. Learn more at go.amex/graphite. Introducing the new Best Skin Ever Ultra Slim Precision Concealer from Sephora Collection. It's full coverage with a matte finish and perfect for any look. Whether you're building it up for a full glam moment or targeting correction for a more natural vibe. At only $12, it's great for affordable touch-ups on the go. Get this new must-have concealer at Sephora or at Sephora.com today. This episode is brought to you by Indeed. Stop waiting around for the perfect candidate. Instead, use Indeed sponsored jobs to find the right people with the right skills fast. It's a simple way to make sure your listing is the first candidates see. According to Indeed data, sponsored jobs have 4 times more applicants than non-sponsored jobs. So go build your dream team today with Indeed. Get a $75 sponsored job credit at Indeed.com/podcast. Terms and conditions apply. Hello, croeso i podlediad Cymreig. Mae Dreigiau wedi cario gobeithio yn y Cymru ymlaen i rownd gynderfynol Ewrop o plod yn nhw. A wedyn, dyn ni'n mynd i canolbwyntio ar rygbi heno a edrych ymlaen a dychwelyd yr URC. So felly, croeso gynnes i podlediad i bawb. Helo a croeso, noswaith dda i chi y ddau. Sut mae pethau efo chdi? Noswaith dda, ie. Da iawn, diolch. Da iawn. Wedi bod chydig o wythnosau ys ni wedi nes ni recordio. Mae rhywfaint o rygbi wedi bod. Wel, allwn ni dechrau efo tîm sydd wedi gwneud gwella, really. Gwell. Dechrau gyda'r Dreigiau. Athyn nhw yn anhygoel. 2 fuddugoliaeth wych. Oedd i gata yn Ewrop. Mwr allan wedi troi cornel. A rwan, nhw'n gallu edrych ymlaen am semi-final yn erbyn Montpellier, dwi'n meddwl. So, sut nhw wedi wneud hwnna? Sut mae'r ti ar y tîm wedi troi pethau a dylanwad ti a'r ffordd amddiffyn arall o Seland Newydd, Dale, McLeod, wedi gwneud gwahaniaeth i tîm? Boys, beth ydych chi'n meddwl? Ie, fi'n credu, dyle bod e ddim syndod i ni, i fod yn hollol onest. Fi'n credu mae'r yn amlwg yr arweinyddiaeth y diwylliant maen nhw'n adeiladu o dan ffil o tia a'i tîm fe o fforddwyr, ond hefyd y diwylliant a'r arweinyddiaeth ar y cae, pobl fel Angus O'Brien, yn neud yn dda iawn yn arwain ac yn cymeriad cryf, yn chwarae rygbi gorau fe erioed, a sawl person Tom Shank yn dweud yn y wasg dyle bod tynnu mewn i tîm Cymru, a chi ddim yn gallu anghytuno gyda hwnna. Falle bod e ddim cweit gyda'r X-Factor, pobl fel Blaine neu Rhys Samet, pobl felly, ond mae e bendant gyda'r aeddfedrwydd sydd falle angen yn Camp Cymru. A pwy oer? Mae nhw'n mynd i bloc nawr am yr haf, yn gynnar yn yr haf, a falle bydd rhywun fel Angus O'Brien gyda'i brofiad yn rhywun dda iawn i ddod mewn am yr byr dymor. Ond pwy oer, falle bod hwnna yn erbyn ac yn gwrth i y ffordd mae Tandy a Sheret yn gweld y carfan. Ond mae'r Dreigiau wedi gwneud yn wych. Mae pac nhw'n chwarae'n dda. Mae'r mannau gosod nhw gyda pobl fel Ben Carter hefyd. Ond mae'r ffordd nhw'n chwarae yn dda iawn. A mae'n gret i cefnogwyr Dreigiau a cefnogwyr Cymru i weld llwyddiant ar y lefel Ewrop fan'na. A pob lwc i nhw. A fi'n gobeithio, gallen nhw wneud unrhyw beth o dan yr arweinyddiaeth yna. Be ti'n gweld, Andrew? Ti'n meddwl ddod yn arbennig o dda i ennill oedd i gatre? Ie, yn sicr, ni'n heiddi 2 fuddugoliaeth hefyd, fi'n meddwl. Ni'n meddwl fi wedi gweld tro bwynt enfawr pryd wnaethon nhw curo Connaught, just cyn dolyg.
A wedyn, ers hynny, maen nhw wedi ennill pob gêm, ond maen nhw jyst edrych fel tîm hollol wahanol. Mae'n neis, fi wedi cyd-ymdeimlo gyda cefnogwyr y Dreigiau, herwydd dros y blynyddoedd diwetha, mae wedi bod yn anodd, fi'n siŵr, i dilyn tîm y Dreigiau, wythnos ar ôl wythnos, pryd o'n nhw'n colli yn gyson. Felly, mae'n just pleser i weld nhw. Maen nhw'n heiddi cyrraedd y rownd gynderfynol, gyda sut maen nhw wedi performio, ac hefyd just maen nhw angen rhywbeth positif yn rygbi yng Nghymru hefyd. Ond bydd yn neis i weld, meddwl trydydd tro maen nhw wedi cyrraedd y rownd gynderfynol yn cwpan her Ewrop. Felly, bydd yn neis i weld sut maen nhw'n mynd yn erbyn Montpellier. Bydd siŵr o fod lot o gefnogwyr mas fyna, siŵr o fod yn dydd arbennig. Bob tro y ffaith nhw wedi mynd i'r Eidal a'r i Ffranc i ennill. A ni'n just really impressed efo amddiffyn a'r gwahaniaeth, ti'n meddwl, mae dyn o'r Zeeland Newydd wedi wneud, y tlawd wedi wneud i nhw. A'r agwedd nhw, really, just really mor dda. A'r just ffaith nhw credu maen nhw'n gallu mynd rhywle ar hyn y bryd ar ennill. Maen nhw catre nos fori. Tîm galed iawn, tîm mawr. Dwi wedi gweld y tîm y Bulls wedi dewis. Os na chydig bach o gobaith i nhw yn y nos fori, a sut maen nhw'n mynd i approachio'r gêm. Fel dyn ni sôn, mae yna gemau mawr i dod yn nhw ar hyn y bryd. Dwi ddim yn y URC. Felly, sut maen nhw'n mynd i approachio'r gêm nos fori? Fi'n meddwl... Mae'n gêm gartref. Sorry, Andrew. Cedi gyda. Fi jyst yn meddwl, gyda momentum maen nhw gyda, siŵr o fod, mae'n werth mynd amdani. Mae'n profiad holl o wahanol chwarae Bulls adre yn hytrach na mynd i ffwrdd. Mae'n just bron dim o beth i lot o dîmoedd pryd nhw'n chwarae Bulls i ffwrdd wrth ystyried yr altitude mas fyna. Ond bydd yn neis i weld nhw just mynd amdano fe, geisio mynd am buddigoliaeth eto. Sôn o'ch fi. Bydd eto mae'n helpu gyda'r momentum nawr mynd mewn i Ewrop wedyn yn erbyn Montpellier. Just mynd amdani, bydd yn neis i weld. Mynd ddim yn ei colli unrhyw beth chwaith. Chymod, Rodney Parade yn Fortress na gyfe. Bydd e'n, chymod, unwaith bod e'n edrych yn llawn, mae'n teimlo yn llawn dop. Achos y ffordd mae'r stadiwm wedi setio lan. A chymod, fi'n eitha ffyddiog achos maen nhw fel wedodd Andrew, mae dyn nhw momentum, mae dyn nhw yr ysbryd, a chymod, fi'n siŵr bydden nhw'n rhoi real lash iddo fe, a chymod, fi'n gobeithio nhw dod dros y Bulls er bod y Bulls yn llawn chwaraewyr de-Affrig, er bod nhw'n tîm enfawr, chymod, fi'n eitha ffyddiog mae Dragons yn chwarae'n dda. Chi ddim eisiau mynd i wario nhw nawr yn Rodney Parade. Felly, chymod, fi'n credu bydd yn achlysur mawr. Wel, pob lwc yn nhw nos fori. Dwi'n edrych ymlaen i gwylio gêm, yn siŵr bydd yn gêm dda. A ni troi wedyn i'r gwylch, a rath nhw croesawu i tîm arall o'r De Affrica, y Sharks, ac ar ôl colli yn erbyn Ulster allan a chydig bach o Torcalon yn Belfast. Be di gobeithio'n nhw, ydyn nhw gallu cael rhywbeth allan o'r tymor, ti'n meddwl, Dafydd? Allan nhw ennill nos Sadwrn? Wel, mae rhaid i ni. Chymod, os nad yw e'n digwydd nawr, dyna diwedd y tymor, i fod yn hollol onest. Ni allan o'r lleoliadau neu llefydd ar gyfer yr wyth olaf ar hyn o bryd. Yn credu mae dim Bulls, y Sharks, 3 pwynt o'i flan ni a un safle uwch ben ni. Chymod, mae yn y brewery,
lle ni yn chwarae'n dda, neu i ni'n chwarae ar ein gorau yn y brewery, a ni'n tynnu at ein gilydd ar ein gorau. A chymod o dan Jack Morgan, mae yna sawl cymeriad tu ôl wedyn hefyd yn gallu ysbrydoli ni fel Dan Edwards a Kieran Hardy. Owen Watkin wastad yn chwarae'n dda yn y brewery. Mae Pac yn chwarae'n weddol dda. Chymod Ryan Smith, chymod mae Ratty'n chwarae'n dda iawn. Sam Parry ar hyn o bryd chymod wedi cael tymor da iawn. Felly mae rhaid i ni fod yn obeithiol. Mae'n mynd i fod yn agos iawn fi'n credu. Yr unig peth gweda yw, mae nhw carfan cryf iawn, ond mae yna llwyth o anafiadau, enwau sydd wedi cael anaf ar hyn o bryd, neu sydd ddim yn chwarae nos Sadwrn, dydd Sadwrn yw Etzebeth, Noche, Calise, Van Staten, Williams, Ysgrymaff, ond mae Esther Hazen yn chwarae, mae Ethan Hooker yn chwarae, mae Oxenchae, Van der Merwe, fi'n credu, Van der Merwe ar y bench fi'n credu, Oxenchae a Coc ar y mainc. Ond mae yna lot o sylw ar un o bryd, mae yna rhyw boi ifanc gyda nhw Siaia sydd yn ddeunaw, a maen nhw'n siarad amdano fe fel un o'r ser y dyfodol. So bydd gobeithio wnaeth e ddim y disgleirio gormod, ond bydd yn diddorol i weld sut mae'n ymdopi, a gobeithio bydd y bil yn mynd lan yn uchel, a bod ni'n gallu cael ei o dan bach o pwysau, a pwy oer. Ond bydd angen i Walsh a Edwards bod ar ei gorau fi'n credu, a bod ni'n cicio'n manol gywir fel sydd angen. Dwi wedi gweld y tywydd, am ladd y tywydd yn oson sych. So Andrew, ydych chi'n gweld unrhyw ffordd mae'r gwylch gallu ennill nos Sadwrn? Ie, yn bendant. Mae Sharks yn tîm hollol wahanol. Ar bapur, yn disgwyl nhw fod yn tîm llwyddiannus iawn, ond nhw bach o diffyg disgybliaeth, diffyg hyder fyna. Siwr o fod gan bod y gwelwch adre, fi'n disgwyl perfformiad mawr yn wedig ystyried popeth sy'n mynd mlaen yn rygbi yng Nghymru. Mae angen perfformiad mawr. A hefyd o safbwynt y cyngrair, mae angen rhyw fath o momentum wedyn mynd mewn i gêm Caerdydd wythnos nesaf. A falle, os ni'n ennill dydd Sadwrn a wedyn curo Caerdydd, bydd edrych yn lot fwy gobeithiol tuag at diwedd y tymor. So, bendant, fi'n meddwl mae gan y gwelwch siawns yn sicr yn erbyn y Sharks. Da iawn. A cofio os ti wedi mwynhau, bydd ni sôn dan, bydd wedi rhannu, neu jyst roi'r review i ni, a gobeithio bydd cael mwy o bobl yn gwrando ar y podlediad yn y dyfodol. Ac mae podlediad byr heno, ond i orffen y siow, mae'r ddarbi Cymreig, dyddiorol, gyda Caerdydd yn teithio i Parc y Scarlets, a mae hwnna'r pnawn dydd Sadwrn, dwi'n meddwl. Tîm o Brifddinas yn gobeithio gweithio ymlaen rwan ar gyfer y play-offs, a gorffen mor uchel sy'n posib. Andrew, tîm chi sy'n mynd i'r Parc y Scarlets, maen nhw wedi cael bron y mis heb gêm. A'r cofio hefyd mae Caerdydd wedi athyn nhw colli yn Benetton, yn do? Yn Europe. So, sut ydych chi'n meddwl fydd y gêm yn mynd a sut mae'r pas wedi mynd i'r tîm y Prifddinas? The game Benetton bach yn siom, o'n i ddim yn disgwyl ennill, yn wedig nath Benetton sgorio ar ôl 9 eiliad, a fe'n 28-7 fi'n meddwl ar ôl chwarter awr, felly i golli yn y munudau olaf, o'n nhw'n ennill, ond i bron bod ar llinell Benetton gyda munudau i fynd, wedyn colli fel na, oedd siom enfawr, ond falle am y gore, mae lot o anafiadau yn tîm Caerdydd ar hyn o bryd. So, bydd yn diddorol yn wedig gyda Scarlets, wrth gwrs, di cael mis bant. Falle bydd nhw'n bydd nhw'n meddwl bod Scarlets lot mwy ffresh i gymaru ar Caerdydd sydd gyda nifer o anafiadau. Ond mae Caerdydd wedi perfformio'n weddol dda lan yn Parc y Scarlets, yn erbyn y Scarlets. Am ryw reswm, ni wastad yn rhoi perfformiad gweitha y tymor yn erbyn y Scarlets yn Parc yr Arfer, ond ni'n weddol dda pryd ni'n mynd lan
yn weddol dda pryd ni'n mynd lan i Parc y Scarlets. Felly, mae'n mynd i bod gêm anodd, a fi'n meddwl mae yna i ryw raddau mae Scarlets yn troi lan lot mwy pryd nhw'n chwarae tîm oedd Cymreig yn derbys. Felly mae'n mynd i bod gêm anodd o safbwynt Caerdydd, ond os ni eisiau unrhyw gobeith o cyrraedd y play-offs, mae'n gêm ni wir angen ennill. So, mae'n mynd i bod yn diwrnod anodd, ond fi'n meddwl, os does ddim gormod o anafiadau, mae nifer fawr iawn, mae lot o siarad am bydd falle Josh McNally a George Nott yn ffit ar gyfer y gêm, oedd erbyn Bennett ond oedd ddim ond un awreng ar gael, ond ni wedi dechrau Evan Rees yn ei dechrau'r gyntaf, sy'n chwarae'r rengol yn yr awreng, so sicr angen rhyw fath o pac mwy sefydlog am gêm yma yn erbyn y Scarlets, ond wir yn gobeithio Caerdydd yn gallu ennill nawn Sadwrn. Eczema is unpredictable, but you can flare less with Ebglyss, a once-monthly treatment for moderate to severe eczema. After an initial 4-month or longer dosing phase, about 4 in 10 people taking Ebglyss achieved itch relief and clear or almost clear skin at 16 weeks. And most of those people maintain skin that's still more clear at 1 year with monthly dosing. Ebglyss, lebrikizumab LBKZ, a 250 milligram per 2 milliliter injection, is a prescription medicine used to treat adults and children 12 years of age and older who weigh at least 88 pounds or 40 kilograms with moderate to severe eczema, also called atopic dermatitis, that is not well controlled with prescription therapies used on the skin or topicals, or who cannot use topical therapies. Ebglyss can be used with or without topical corticosteroids. Don't use if you're allergic to Ebglyss. Allergic reactions can occur that can be severe. Eye problems can occur. Tell your doctor if you have new or worsening eye problems. You should not receive a live vaccine when treated with Ebglyss. Before starting Ebglyss, tell your doctor if you have a parasitic infection. Ask your doctor about Ebglyss and visit ebglyss.lilly.com or call 1-800-LILY-RX or 1-800-545-5979. Da iawn. Dafydd, sut mae ti'n gweld mae'r gêm yma? Mae'n un anodd i galw, really. Mae Andrew yn iawn fyna. Mae'n digwydd fel bod mae'r Scarlets ddim yn chwarae'n dda iawn yn erbyn Caerdydd gartref, a mae'r Caerdydd ddim yn chwarae'n dda iawn yn erbyn y Scarlets yn Parc yr Arfau. Fi'n gweld falle yr diffyg maswr profiadol gyda'r Scarlets yn broblem. Pe bai Sam Costello yn chwarae, fi'n credu bydde fe'n roi'r edge yn sylweddol rili i Scarlets. Yr unig beth fi'n gweud falle am y Scarlets, pan mae pac nhw yn chwarae'n dda gyda momentum, a pobl fel Lawsi a Josh McLeod yn chwarae'n dda, maen nhw'n anodd iawn i giro. Felly mae'n rhaid i ennill y brwydr yn erbyn nhw, yn enwedig y ddoi yna. Dyna sut fi'n credu mae'r gweilch yn ein dda yn erbyn nhw yn ddiweddar yw gyda pac yn chwarae mor dda. Yn enwedig pan wnaethon ni chwarae yn y diwethaf. Ond fi'n credu os mae Caerdydd yn gallu cael rhywfaint o momentum ac ennill i bêl nhw gyda pwrpas, a bod dim rhaid i nhw cico dan pressure, a bod nhw'n gallu gorfodi i gêm nhw ar Scarlets, fi'n credu gallen nhw ennill yn weddol, bydd ei wedi'n hawdd, ond yn weddol pwrpasol. Oherwydd dwi just yn becso pe bai nhw, os maen nhw'n dewis Carwyn Leggett Jones, mae'n ifanc, mae'n cam mawr iddo fe chwarae mewn ddarbi. Os maen nhw'n mynd am Hawkins, chi'n colli rhywfaint o opsiynau i warai a amrywiaeth i chwarae a reoli'r gêm. Felly mae'r pwynt yna fi'n credu o ran y ffulcrum o maswr yn mynd i fod yn problem mewn darbi. Fi'n credu bod hwnna'n mynd i fod yn anodd iawn i Scarlets. Byddwn ni'n dweud bod buddugoliaeth i Caerdydd yn y gêm yna. Ond bydd yn diddorol, achos fel wedys i, os mae pac y Scarlets yn chwarae dda, a maen nhw'n gallu cadw disgyblaeth. Mae yna sawl un yn y pac y Scarlets gallu colli momentum oherwydd twp dra, peth pobl yn rhoi cardiau i ffwrdd. Ond cofiwch, mae pobl yn dda. Mae'r pac y Scarlets ar hyn o bryd, os chi'n cynnwys Fletcher Anderson, os chi'n cynnwys Josh McLeod,
Maen nhw'n chwarae'n dda ar hyn o bryd. Mae Elias nôl, bod nhw'n wedi wario am spel y fe. Mae Elias nôl nawr yn ceisio chwarae ar ei gorau hefyd. Ond, mae'n mynd i fod yn diddorol. Diddorol iawn. Sy'n gret, chymod. I pobl, os ych chi ddim yn dod o Gaerdydd neu Scarlett, mae'n hyfryd jyst sefyll o drwch ar y gweld beth sy'n digwydd. Andrew, mae Dafydd sôn yn maswr. Ti'n jyst gobeithio fe Gareth Davies yn chwarae o mewnwr yn dweud, achos fel arfer mae'n cael gêm arbennig o'r dda pan mae'n chwarae yn erbyn Caerdydd. Mae'n anodd clywed enw Gareth Davies, mae lot o nifer o weithiau wedi chwarae mor dda yn wedig yr interceptions mae'n cael. Dwi'n meddwl mae Archie Hughes wedi bod yn chwarae yn dda i'r Scarlett eleni. So, siŵr o fod bych chi'n disgwyl Archie Hughes chwarae dechrau, ond fel chi'n dweud, mae Gareth Davies just wastad yn performio yn dda yn erbyn Caerdydd, so falle fydd Gareth Davies yn dechrau, ond siŵr o fod rhywun i Caerdydd targedu oherwydd does ddim ni methu rhoi amser i Gareth Davies i wneud pethau fel na yn wedig wastad just yn cripo lan pryd ni ddim yn disgwyl fe. Chi methu gadael rhywun fel Gareth Davies wneud unrhyw beth fel na, oherwydd mae'n mynd i arwain at golli'r gêm fel digwyddodd just cyn dolyg yn y gêm y parc yr arfer. Felly, sicr, bydd angen targedu Gareth Davies os mae'n dechrau. Un arall sy'n chwarae Caerdydd o'r Llywyn, dwi'n meddwl sy'n chwarae o really dda, ydy Dan Thomas. Just wrth ddim quite i safon i Gymru, ond ti'n gwybod beth ti'n cael gen y fo, a dwi'n meddwl mae'n really, really top-class player. Oedd e'n anhygoel. Sorry, Daf. Na, cael ei dim ond. Oedd e'n anhygoel pryd ni mas yn De Africa, yn wedig gallwn ni chwalu gan y Bulls, a dal Dan Thomas just yn absolute nuisance trwy gydol y gêm, ac hefyd erbyn y Sharks, a wnaethon ni gweld hefyd erbyn Benetton. Mae sut mae'n i chwarae eleni wedi bod yn adferchog, ond fi'n cytuno falle probably just touch o dan safon rhyngwladol, ond eto os mae Dan Thomas yn dechrau di Sadwn, bydd e siŵr o fod yn nuisance enfawr erbyn y Scarlett, a bydd e'n rhywbeth i edrych ymlaen i. Fel eich dad dweud, i fi o fo, mae'n just game, dwi'n edrych ymlaen, just gwylio. Cyn y gêm awr y penwythnos, of course. Mae Henry Kissinger, dwi'n dweud Henry Kissinger am yr Iran-Iraq war, a bod fi ddim yn cymharu y Scarlett a Caerdydd fel Iran-Iraq nawr, ond they dweud rhywbeth fel, it's only a shame that they can't both lose. Rygbi wedi winner. Wel, fel ydw i dweud, pod fer heno, ond diolch yn fawr i ymuno ni, a gobeithio ni pawb yn gallu just canolbwyntio ar rygbi, ar beth sy'n mynd ymlaen ar y cae. Mae'r gymaint o pethau yn dal mynd ymlaen o gwmpas. A mae bob tîm o Gymru, mae'n anodd i nhw just trio chwarae ynddi. Felly, diolch boys, a just dweud nos da i pawb, a diolch mawr am gwrando o'i gwylio. Diolch mawr iawn. Diolch, nos da. Nos da.